Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn jak keunoe, Abi, lôn tanyong bacut masalah nyang bahwa ureuëng Jawa nyoe teungoh geupeugét Khilafatul Muslimin. Oh, beuna. Nyoe, Abi. Jadi, nyan peue hal ureuëng Jawa geupeugét Khilafatul Muslimin, Abi? Oh, beuna. Nyoe, Abi. Jadi, lôn jaweueb, seupôt nyoe ka geujak Teungku Subki, geujak tanyong bak ulôn, di Jawa ka ijak peugét Khilafatul Muslimin, meunan, eh? Nyoe, Abi. Ha, peue teuma nyan? Lôn jaweueb, nyoe lôn jaweueb nyoe berdasarkan peureuti gab that, ketua peureuti gab that atau imam peureuti gab that. Khilafatul Muslimin nyoe ka geupeugét golongan lé ureuëng Jawa. Sebenarnya, entah hana mengerti, wallahu a'lam. Jadi, nyang geukheun khilafah atau khulafa, nyan makna jih sistem, sistem pemerintahan nyang pemimpin nibak nyan na kheueh khilafah. Jadi, hana geujak kheun ata nyan. Nyang meunurot Ahlussunnah wal Jamaah, miseujih khalifah. Khalifah nyan seorang pemimpin. Peue nyang nan, nan keudeh. Peue nan keuchik, peue nan mukim, peue nan ulée balang, peue nan imam. Nyang maksud seorang pemimpin, nyan kheun khalifah. Nyang meunan. Jadi, kemudian khilafah. Nyan sistem, hana nanggroe khilafah. Sistem. Menurut Ahlussunnah wal Jamaah. Aban. Jadi, maka dalam hadis, melawan pemerintah yang sah nyoe hareuem menurut mazhab Syafi'i. Aban. Jadi, bék talawan pemerintah nyang sah. Pat nyang hana beutôi, dimusyawarahkan mangat beutôi. Meunyoe hana dipatéh, mita jalan ngon cara mangat dipatéh. Nyang masalah jih. Jadi, maka lôn peugah meunyoe Indonesia nyoe nanggroe agama. Kon nanggroe hana agama. Nyan ban. Nanggroe musti diatur deungon agama. Karena taat kepada pemimpin wajib. Bicara wajib, itu bicara agama. Nyan meunan. Mempertahankan suatu negara, nyoe wajib. Miseue tanyoe taduek lam nanggroe nyoe, tapeutheun nanggroe nyoe, nyoe wajib. Nyoe masalah jih. Nah, maka oleh karena nyan, nanggroe nyoe geubangun di ateueh dasar kebersamaan. Pat nyang hana paih, tamupakat beupaih. Pat nyang hana jroh, tameupeujroh-peujroh mangat jroh. Nyang meunan. Nyang meunan nyan, nyan nyang seubeunarnya. Malon geutanyoe hana tamita pasai ngon paki ngon gob. Nyan ban. Lagée geutanyoe peureuti gab that. Peureuti gab that nyoe hana tabangun negara khalifah, negara khilafah nyang dimaksud lé awaknyan hana. Tanyoe teutap tabangun nanggroe Aceh deungon sistem syariah. Nyan meunan. Hana. Karena syariah Islamlah yang dapat melindungi sekalian manusia. Karena kehadiran Nabi Muhammad na kheueh geujak peutunyok manusia. Nyan masalah jih. Saban lagée keberadaan Islam untuk menyelamatkan manusia. Ha, jadi meunan. Ya, ya. Jadi, geutanyoe ureuëng peureuti gab that, hana arah keunan, hana arah keupada khilafah, hana arah, hana. Nyan ban. Tanyoe lagèe droe teuh. Nyan ban. Meugantung bak undang-undang leubeh siblah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Nyoe nyang jeuet lôn jaweueb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.